Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Mudah-mudahan pada sehat semuanya ya. Amin. Pada video kali ini yaitu tentang ini cara membuat knalpot Swatch di bengkel las ya. Kali ini saya ingin membuatnya sendiri. Ya knalpot Swatch di bengkel. Apakah bisa mengeluarkan suara Swatchnya atau tidak. Ini saya menggunakan pipa ya, sepanjang kurang lebih 1 meteran. Knalpot mobil wak. Knalpot mobil. Saringannya kayo, lang kayo. Gawe. Hilang sama sekali. Pengen suara dengan kayak apa kak? Ini maksudnya kan kau kan digawe nih tari yo, saringannya suaranya kan kayak suara apa mau? Anda kan nangka. Anu ya. Ini bobok kan dia. Tunggu kak dia dulu yuk, kita saringannya langka. Kalau saringannya suaranya bisa enak kayak menteri ya, terlalu atas gue. Terlalu iya, terlalu atas lah, suaranya bisa enak menteri. Kita sambung lagi teman-teman, yang tadi dipasang sekat kita tutup lagi pakai pipa ini. Kita akan dengarkan suaranya teman-teman, seperti apa suaranya. Mari kita dengarkan.